Nyoe malam nyoe nyang jeulaih acara doa bersama kepada Abuya selaku po piasan, Abuya Muda Wali, Abuya Muhibuddin Wali, dan Abu Dadang Mirah sendiri, Abon di Samalanga, Ayah di Jeunieb, Teungku Haji Muhammad Amin Arbi nyang neuseubut bunoe. Soe teuma nyan, Abiya? Beliau adalah rekan seperjuangan Abu Tanah Mirah waktu di Labuhan Haji, dan juga bunoe na tersebutkan Abu Tu Blang Blahdeh. Beliau adalah adik leting daripada Abu Tanah Mirah waktu di Labuhan Haji. Dan selanjutnya na sebutan bunoe. Artinya, kon nyang hana taseubut hana roh, roh. Ha, teuma nyoe teungoh takalon geunarih silsilah ilmu nyang ada di Aceh. Ha, dan ilmu Ahli Sunnah wal Jamaah nyang juga sedang geutanyoe pelajari. Nyang terakhir bunoe na neuseubut Abi Hanafiah bin Abbas. Beliau itu siapa? Adalah guru dan ayah tuan daripada Abon di Samalanga, Abi Hanafiah. Ha, Abi Hanafiah bin Abbas. Secara tidak langsung, beliau ini adalah juga guru bagi Abu Tanah Mirah sendiri dalam guru tarikah. Maka nyoe nibak malam nyoe, karena na peue lôn keuneuk peugah, lôn lakée meu'ah beurayeuk that meunyoe na nyang hana muphom bahasa Aceh. Karena nyang neupeugah lé Teungku Haji bunoe, ketua geutanyoe, walaupun lôn barô trok keunoe u Batam dalam masa nyoe, tetapi daripada bahasa beliau, saya memahami ada sesuatu yang lain. Trok lôn awai ngon trok kali nyoe. Arti jih, meunoe, nyoe putra ilée, putra peugah nyoe ilée, putra peugah cerita Abu Tanah Mirah ilée. Dumpu aja. Watée hana treb, 20 minit. Karena ilôn teungoh beungoh kuwoe bak kubah lé pesawat. Payah tawoe ngon jalu. Tawoe ngon jalu hana meujan trok. Jadi, dalam masalah mendengar kisah Abu Tanah Mirah, bunoe tanyoe na tadeungoe daripada biografi beliau. Beliau adalah pengurus partai Perti, ahli dalam politik, tapi hana dawa. Bak soe neuteurimong Perti lé Abu Tanah Mirah? Bak gurée nyan, Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali bak soe neuteurimong? Bak Syekh Muhammad Jamil Juhu, Padang. Orang-orang hebat inilah yang terus menjaga Ahli Sunnah wal Jamaah dalam bingkai politik yang ada di negara Indonesia waktu itu. Jadi, bék alergi tanyoe dengan politik nyoe. Ijajah teuh. Dan bék salah dalam politik. Bahasa ayah sôk baroesa idéh gampông, bék sampai geutanyoe bak tameupeutheun-peutheun klub terjadi sikut mensikut, menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan. Bék. Hana soe peublang. Ha, udeb lam rantau, ya, tapi keudroe-droe teuma teukeudi musibah inoe Batam nyoe, bék tapike trok syedara buah di gampông. Beungéh na biya nyan, hana teungeut ulôn. Mata mirah that, bak lôn peutheun teungeut, tang-tang kan ka beungéh pi gohlom. Ha, hana beungéh lôn. Ha, tanyoe lôn yue tensi darah bak teungku ketua. Bang, jimat jaroe lôn bék. Ha, meriang dia. Berarti gobnyan ka gakui. Ha, berarti ketua ka gakui lôn meriang. Kureueng sehat. Hai ka tameujaga tapi-tapi. Jra keu, jra badan. Ha, ilôn 10 uroe, 10 malam ka ngon malam nyoe meujaga. Keudua, lhée malam keuseutôt lôn, malam keupeuet ka lakée meu'ah. Ka absen, tapi hai lé lôn. Ha, neumeujaga droe aju lôn hati. Ha. Jadi, neupeugah lé ayah, di saat terjadi pilkada, ayah Sop nyoe soe? Penghemat politik dan penghemat masalah, tanyoe taakui nyan, tanyoe. Nyoe bak soe neucok, artinya ada yang mewarisinya. Sigohlom lôn peugah ata nyan lôn lakée meu'ah, karena han ék lôn hafai. Nyoe lôn baca, ata lôn kirém bak ureuëng nyoe, silsilah ilmu dalam segala hal yang neupeulajari oleh gurée-gurée geutanyoe, teuh gurée-gurée geutanyoe, termasuk sebahagian yang tersebut nama bunoe, dan mayoritasnya nyang pat nyang na bak gamba nyan. Nyoe hana meujampu darah. Nyan Aceh bandum. Nyang ka teususun ata ureuëng awai. Nyang rekom putô nyan soe? Abu Panton watée nyan, Allahummaghfir lahu. Soe Abu Panton? Abu Panton adalah ketua HUDA pada waktu itu. Ketua Himpunan Ulama. Setelah Abu Panton neuwoe bak Allah, neugantoe lé Abu Mudi. Setelah Abu Mudi, dudoe neumat lé Ayah Sop. Wafeuet Ayah Sop baroesa, gohlom na peugantoe. Hana mangat teungku. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng awai, nyang peugét tapée jeuet barangkasoe, nyang peugét beuragoe han jeuet ureuëng biasa. Nyoe bahasa Aceh. Nyang peugét tapée jeuet barangkasoe, nyang peugét ragoe han jeuet ureuëng biasa. Nyang kiban taneuk kheun ngon bahasa Indonesia ka hampah. Ha, nyang ka jeuet neusimak nyoe ilée. Ha? Ka geusambong lom lé nek geutanyoe. Meunyoe teukeudi nyang peugét tapée jeuet barangkasoe, nyang peugét ragoe han jeuet ureuëng biasa, nyang pimpin agama han jeuet barangkasoe, meunyoe mat nanggroe jeuet adak beulaga. Kok gata bahasa beulaga? Nyang kan bahasa lôn ku, bahasa ku baca, hadi maja. Makna beulaga nyoe peue? Ye ureuëng mat nanggroe nyoe han jeuet paih-paih that, han jeuet aturan. Beuklo-klo alang. Hai meunoe, meunyoe gadoh keu peutupat haba ureuëng bak jambo jaga, pajan geureumpok teken surat. Ha, ka. Jadi, ayah neupeugah, kita jangan mau diadukan di kandang macan. Kita ini bagaikan orang-orang yang lemah, bukan bagaikan, memang kita ini orang-orang yang lemah. Meunyoe umpama nyang neupeugét lé Rasulullah baroe jih, na silsilah teungku haba nyoe. Neupeugah lé Rasulullah, "Sayati zamanun alal ummati," akan terjadi dalam kalangan umat lôn pada akhir zaman, "wa sultanuhum kal asadi," para pemimpin itu bagaikan serigala, bagaikan singa. "Wa dura'uhum kal kalbi, wa dura'uhum kas sabu'i." Para menteri itu bagaikan serigala. "Wa quda'uhum kal kalbi," kata Rasulullah. "Wan nasu ajma'in kal ghanam." Manusia pada waktu itu bagaikan kambing yang sedang makan rumput. Taheun para sahabat watée neudeungoe haba Rasulullah lagée nyan. Dudoe neukheun lé Rasulullah dalam linangan air mata, "Wahai para sahabat lôn, bayangkan, fa kaifa ya'ishul ghanam bainal asadi was-sabu'i wal kalbi." Bayangkan betapa menderitanya seekor kambing ataupun domba yang dikejar-kejar oleh singa, dihadang oleh serigala, tulang belulangnya akan menjadi santapan bagi siapa yang kelaparan. Hana takheun, ya, kasih ngon bahasa Arab ju. Bék gata that. Jadi neupeugah lé ayah, nyoe geutanyoe nyoe adalah domba yang lemah, jangan mau diadu di kandang macan. Karena siapa kalah ataupun yang menang, tetap jadi santapan. Kaméng teungku, hana cerita pajoh singa. Lheueh ipupok geutanyoe lam umpung jih, tamupok lé geutanyoe soe nyang patah, soe nyang meupaté, soe nyang maté, nyang maté bagaih pajoh, nyang udeb eumpeuen jih, peulom nyang maté ko. Kita ini saudara, kenapa bisa terjadi? Musuh dalam pilkada sebenarnya saudara dalam demokrasi. Kiban cit, piléh peumimpin meusti beuh. Ha, piléh peumimpin meusti. Ka. Abu Tanah Mirah. Lagée ceurita bunoe, phon neubeuet bak ayah neuh. Umu 11 thon ka neujak meuranto. Teubiet lam gampông kon jak u Batam. Kemah. Ho neujak, neujak beuet. Di Blang Blahdeh. Bak soe neubeuet? Bak Teungku Mahmud. Teungku Mahmud nyan soe? Nek tu Abu Tu Blang Blahdeh. Abu Blang Blahdeh watée nyan mantong ubit. Neuteubiet bak Abu Tu Blang Blahdeh, neuteubiet di dayah Blang Blahdeh, neulakée izin neulanjutkan bak dayah Leupuang. Teungku Chik di Lhoknga, kareuna Leupuang nyan woe dalam wilayah Lhoknga, Aceh Rayeuk. Dudoe neusambong beuet u Lancok. Na lôn tanyong-tanyong bak ureuëng tuha-tuha, Lancok teuh neubeuet Abu Tanah Mirah. Allahummaghfir lahu. Sabab Lancok nyoe le, nyang kon lancau. Ha, lancau kon. Ha, pusit Lancok. Ha, meunyo lancau nyan tahu nyoe. Ha, di Hong Kong nyan hana inoe, hana i Aceh. Ha. Raya-raya dan negeri. Ha. Jadi Lancok nyan, na lôn tanyong Lancok teuh. Sabab tanyoe hana sebutan nyang khusus. Adak bunoe pih nyang baca kisah Abu Tanah Mirah hana geupeugah Lancok teuh. Jadi lôn peunasaran lôn deungon Lancok nyan. Neujaweueb lé seubahagian ureuëng tuha, tapi han geujeuet pastikan. Cuman na lôn tanyong padum-padum droe, rab hi meunan, Lancok Samalanga. Pat Lancok Samalanga nyan? Dayah Lancok. Neuwoe lom keunoe Samalanga. Di Lancok na dayah, dayah awai. Dayah ureuëng awai. Lheueh neupiôh inan, kon piôh hana muphom tugaih. Karena gurée melihat kegigihan, ketekunan, neumeuk ateueh kitab. Kon le teungeut ngon jaga, Teungku. Neubeuet biet-biet. Na nyang pernah neumeuulang até trang buleuen, até trang buleuen, buleuen 15, 14, 15, neuteubiet u luwa, karena hana minyeuk panyöt, ngon cahya buleuen geumeuulang. Nyan ureuëng-ureuëng awai rab sama mandum. Neuteubiet inan neujak beuet u Labuhan Haji, karena ka neuwoe Abuya Muda Wali. Watée ka meugah-meugah Abuya ka na keudeh u Labuhan Haji, maka beudôh ureuëng-ureuëng, gurée-gurée tanyoe nyang benar-benar haus dengan ilmu, akhirnya berhijrah ke Labuhan Haji. Ngon peue geujak? Na nyang jak ngon tapak, na nyang jak ngon geulita apui. Meunurot keumudahan dari ureuëng syik, na nyang jak, uroe nyoe neujak, 3 buleuen ukeue barô trok, leubeh kureueng. Untuk leubeh pasti jeuet neutanyong bak Walid. Abu Muhammad Amin Tanjongan, Abon Tanjongan. Nyan ngeuri lom. Watée neupeugah kisah lé Abon, teukhém teuna, weueh teuna, pakon meunan ka keu lagée nyan. Neutumpah keumeukoh, tumpah keumeukoh bak jalan, peubloe padé jak lom, barô trok keudeh u Labuhan Haji. Nyan trok u Labuhan Haji beuet sabe-sabe. Poh 3 malam ka neubeudôh ureuëng nyan, Abu Tanoh Mirah, Abu Keumala, Abu Samalanga, nyan lhée nyan orang-orang yang punya spesialis khusus. Langsung Abuya beri gelar. Yang satu At-Tauhidi, yaitu Abu Keumala. Meunyoe tuha, tuha Abu Keumala bandum. Leubeh tuha usia. Abu Syihabuddin. Óh lheueh nyan, meunyoe Abon di Samalanga dengan Al-Mantiki, karena segala sesuatu beliau ambil keputusannya dengan kaedah, dengan syakal dalam ilmu mantek. Lheueh na tu qadiyah, mukadimah sughra, mukadimah kubra, akhirnya mendapati natijah yang benar, sesuai dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Al-Quran nyan peue nan bahan baku. Maka geuramu, geuracik, geuifta, timbullah hukum yang sahih, yang raseh, yang sesuai dengan bak masa droeneuh Rasulullah. Karena hana meurumpok dengan Nabi, nyoe neukheun ilham, neubri ileumé lé Allah. Óh lheueh nyan meunyoe Abu di Tanoh Mirah, Abon di Tanoh Mirah, gobnyan Al-Usuli. Segala sesuatu beliau berbicara dengan kaedah usul. Na lom nunggu yang At-Tauhidi, Imam Syamsuddin, Teungku Imum. Imum Syamsuddin nan ureuëng blah deh Geurutée. Óh lheueh nyan na As-Sufi ataupun tasawuf. Di antara lain murid Abuya nyang tasawuf, Abuya Jailani. Soe Abuya Jailani nyan? Gurée daripada Abu Hamid Arongan, meunyoe blah geutanyoe Bireuen. Abuya Jailani leubeh tuha umu dibanding dengan Abuya, tapi watée neuwoe Abuya, neujak ék beuet, neujak meutuka-tuka pikeran. Abuya malée neuh keu Abuya Jailani rot umu. Nyan dua meuawai-awai com jaroe meuhôi-hôi gurée. Karena Abuya Jailani dari jameun keu jameun gobnyan ka neuamalkan tarekat suluk Naqsyabandi. Óh lheueh nyan na nèk Abu Bakongan, Abu Adnan bin Mahmud. Nyan tasawuf. Abu Keumala, Abu Tanoh Mirah, watée neubeuet di Labuhan Haji, beliau selalu saja setiap pagi, setiap pengajian di Bustanul Ula. Dalam sejarah, Bustanul Ula, yaitu balai utama, balai beton di dayah Labuhan Haji, beliau setiap ada pengajian, selalu ada saja ada pertanyaan. Tak jai pu tanya. Pernah menjabat sebagai kabag pengajian di dayah Labuhan Haji, hebat. Nyang atu gurée, nyang kontrol ureuëng beuet. Watée neuwoe, di antara nyang neupuwoe lé Abu Tanoh Mirah adalah ilmu politik. Neuyue roh politik nyoe beubeutôi, sabab hana beutôi politik, hase tapeujak syariat. Hana soe kheuk balée ideh gantung. Taseumeubeuet inoe i balée, meukuboh-kuboh babah deuh. Pintoe geureubang lewat. Óh lheueh nyan, gadôh aju. Meunyoe tapeugah ureuëng seumeubeuet nyoe han jeuet meupolitik, maka kita tidak mengakui perjuangan nenek moyang. Meunyoe di Matang Teungku ataupun Aceh Utara, pengurus parti yang pertama, Abu Tanoh Mirah. Yang kedua, Abu almarhum Ayah Thub, Abu Wahab. Óh lheueh nyan pengurus parti lom, Abon di Samalanga. Neucok politik mandum lé Abuya. Neupeubeuet, neukaji, ka mantap, barô jeuet woe. Meunyo hana, hana ngon peutheun. Óh watée dudoe, itulah. Bék panyang that tapeugah, tanyoe muphom. Karena meunoe keujadian, meunan keujadian, akhirnya Peurti, Masyumi, dan lain-lain digabung menjadi P3. Nyan P lhèe keuh mandum, mandum P lhèe, göt that gron-gron kompanyo jameun gu. Nan teungoh kompanyo jameun. Tatôb kubeue. Nyan teuh kompanyo P lhèe. Ilôn kudeungoe bak ureueng tuha, nyang tarumpok eu teuh kompanyo meulahé teuh lom. Meuninggai Abu Tanah Mirah, ilôn umu barô sikureueng, barô 8 thôn. Meuninggai Abu Samalanga, umu lôn barô 7 thôn, barô jak sikula SD. Awai meuninggai Abon sithôn, dudoe meuninggai Abu Tanah Mirah. Meunyoe Abon Tanah Mirah, Rabiul Akhé, Jumadil Awal, meunyoe teukeudi Abon di Samalanga, Jumadil Akhé. Sikureueng Jumadil Akhé, Abon woe bak Allah. Saboh-saboh neucok, hana peugantoe tang uroe nyoe. Sampai ngon uroe nyoe, meunan keujadian. Óh lheueh nyan, óh watée ka gabong bak P lhèe, até kompanyo-kompanyo that gron-gron. Tatôb kubeue. Iteubiet darah. Nyan bang peugah, nyan até kompanyo P lhèe. Tatôb kayèe, iteubiet geutah. Nyan ureueng muphom ma. Nyan bahasa politik. Tatôb Ka'bah, iteubiet la ilaha illallah. Meuhambo barang. Óh lheueh nyan dom ju. Jadi, Padang, Aceh, rab sabat watée teujadi peumilihan-peumilihan nyan. Óh watée dudoe, ureueng nyoe bandum pih tamong lam Golkar. Nyan hana habéh keuh. Abon Samalanga teuh meurumpok lôn peunjara. Watée nyan. Nyang taneuk peugah hai syedara meutuah, tanyoe politik nyoe bék meuron-ron. Pakon dawa tanyoe teutrok masa politik, hana ileumé dalam politik. Tidak ada yang mengajari kita. Ilmu siasah itu kita tidak memiliki. Bagian boh 50. Boh 100. Na nyang boh 25. Awak glang-glang baliho, tantang geutanyoe calon. Padahai baliho tu kan. Hana tateu'oh meupeugah. Nyoe tanyoe, nyoe tanyoe nyang na inoe, nyang na teubalée, nyang na teubalée jih, nyang na miyueb nyoe sama, awak talu politik meudum. Ha, awak talu-talu politik. Nyoe hijrah tanyoe. Dalam segala bidang politik, yang jelas geutanyoe talu dalam politik kehidupan. Han siap bersaing. Ka meunan? Cuman uroe nyoe lé geutanyoe lagée haba bunoe tapeugah lah. Putra nyang tapeugah bunoe, damailah dalam berjalan. Biasa mantong. Ha, bék icap, bék icap. Cukôp hék meunyo ka icap. Bék lé kusambong, droen leubeh muphom. Ha, meunyo kheun keudua bunoe, jeuet keu tukang kacau. Cuman dalam hal nyoe, tanyoe kan butuh kebenaran kan? Butuh kebenaran, butuh kebaikan. Yang jelas, kebenaran dan kebaikan tidak pernah bisa kita dapatkan kalau seandainya dalam hati kita masih ada kesombongan. Ini berseberangan. Han meureumpok kebenaran, han meureumpok kebaikan, meunyo geutanyoe mantong na kesombongan yang diiringi oleh kedengkian. Ka. Meunyoe tanyoe idéh Aceh, saboh nek lam bideueng ileumèe. Abon di Tanoh Mirah na aneuk murid senior na. Na nyang mantong, na nyang ka woe bak Allah. Nyang tuha uroe nyoe antara laén Abu di Arongan, Abu Narongan, Abu Sufyan. Na Abon Tanjong Bungong, ahli falak. Pat neureumpok ileumèe falak lé Abon Tanjongan, lé Abu Ulèe Glé, Tanjongan Ulèe Glé. Tanjongan, eh? Ya? Oh, Tanjong Bungong. Abu Tanjong Bungong, pat geureumpok? Bak Abu Tanah Mirah. Ma Abu Tanah Mirah hana geuteubiet Sakiah ko. Na ureueng laén. Ha. Meunyoe kheun ayah peudada, leumo kupông, até lahé aneuk hana wajéb kupông. Ha? Leumo puntông, até lahé aneuk pun hana puntông. Meuiku. Artinya na kelebihan, neutem pelajari rumus dari ilmu. Oleh nyan na lom Abu Ulèe Titi. Ubé na dayah Ulèe Titi, ya? Ka ubé raya. Na Abu Budiman. Termasuk ketua geutanyoe. Nyan ureueng Tanah Mirah. Na nyang hana teusebutkan, meulimpah jai. Ramé that ureueng nyoe nyang woe dayah, ladôm neupeudong dayah, ladôm neuseumeubeuet bak dayah nyang kana. Salah sidroe lôn peugah, aneuk murid Abu di Tanah Mirah. Saboh gampông neujak beuet. Abu Tanah Mirah, abu kheun, lé Abu, tiga ngon Abu Lôn Nibong. Abu Lôn Nibong, Allahummaghfir lahum warhamhum, keu ureueng nyan mandum ka almarhum nyan. Abu Lôn Angén, neujak beuet u Mudi. Na ngon gobnyan, saboh gampông lhèe neujak beuet. Dua droe Tanah Mirah, sidroe u Mudi. Ban dua droe ureueng nyoe, na aneuk agam neuh, malém bandum. Ban dua boh aneuk, alumni Darul Ulum, gurèe lôn watèe di Mudi. Aneuk beliau. Na neuseumeubeuet glah lôn. Ha, Abati Nawawi, oleh nyan, Teungku Abdul Mukti, Lhok Nibong. Watèe neuwoe Abu Lhok Nibong u gampông, janji ureueng nyan nan teuh hana pakat meudawa anggô. Nyoe tanyoe tajak beuet, soe nyang awai woe, peudong dayah. Meunyoe kana dayah, hana peureulèe tameulé-lé dayah, taseumeubeuet mantong bak dayah nyang kana. Keubeutulan awai woe Abu Lhok Nibong, Abu Daud. Watèe neuwoe ureueng nyoe di Tanah Mirah, kana dayah i gampông. Maka mandua ureueng nyoe nyang seukawan dalam peujuangan, nyang sama-sama teubiet dari gampông untuk bukheun mujahidin, jak mita ileumèe, mandua neuh neuseumeubeuet bak dayah Abu Lhok Nibong. Sampai ngon meuninggai neuh, hana neupeudong dayah laén, menjadi guru senior. Óh watèe ureueng nyoe ka tuha, han ék lé neuteubiet neujak u dayah nak seumeubeuet, duek bak rumoh droe maséng-maséng. Jak seumeubeuet u dayah, u dayah Abu Lhok Nibong. Watèe dudoe ka tuha han ék jak lé, ubé na dewan guru, neupeugah lé Abu Lhok Nibong, "Jak ék beuet lé." Berarti dewan guru teubiet jak ék beuet rumoh. Nyan ban persaudaraan. Hana yo-yo geuh, ngon na balè laén sampéng dayah geuh. Ka lagèe teungku lawét nyoe dawa. Pakon teuh uroe raya di fitrah. Saban aneuk miet ka ijak keudeh ladôm. Dawa teuh. Ha, hai nyan kon mandum. Ladôm. Iji agama nyoe pane na persaingan lé. Ya kan? Hana persaingan dalam ileumèe. Ka, di Abon Samalanga juga na murid neuh. Abu Kuta, pane beuet, i Mudi. Abu Budi, Abu Ibrahim, Abu Lamno, pane beuet, i Mudi. Keudua-dua droe nyoe pun na nyoe, gurèe-gurèe daripada gurèe-gurèe nyoe, pane beuet, i Labuhan Haji. Nyang peureulèe geutanyoe Abuya ba geubeuet. Wah, Abuya, Abuya nyang aliran sesat, ah. Ha, sabab aliran sesat terdata, Teungku. Nyang hana terdata, sesat hana aliran. Meunyoe aliran sesat ka jeulaih. Nyan na bak MUI aliran sesat. Nyang hana soe peutupat lom, sesat hana nampak aliran. Nyang toh sesat hana aliran, ureuëng hana tem ék beuet, nyan sesat hana aliran. Hana soe peugah awak hana ék beuet nyan aliran sesat. Ya kah? Ureuëng hana seumayang. Nyan hana soe peugah awak nyan aliran sesat. Padahai dhillun mudhill. Ubena sesat meusapai bak ureuëng nyan. Tapi hana soe peugah nyan aliran sesat, hanjeuet drop, ha. Sabab sesat hana nampak aliran. Ha. Ka. Sanad ilmu Abuya Muda Wali, Abuya lheueh neubeuet inoe di Indonesia, peurjalanan jak beuet Abuya nyoe abéh dayah meu Aceh. Bak Abu Syik Krueng Kali na neupiôh. Guru Abu Tanah Mirah tu aneuk daripada Abu Syik Krueng Kali, Syekh Mahmud. Nyang di Blang Blahdeh. Ha. Jadi, lheueh neubeuet lé Abuya, le teumpat Abuya neubeuet. Nyan neupiôh, neubeuet, neubeuet, pat nyang na dayah piôh mandum, nyan ban cara jak beuet. Ukoran beuet abéh-abéh ileumèe Teungku. Na geubeuet Abuya nam dua malam inan ka geupeugah lé pimpinan dayah, "Nyoe droeneuh nyak ka jeunah beuet laén, bak lôn ka abéh ileumèe hana kuteupeu lé." Itanyoe ka abéh umu-umu, tok simalam taék beuet. Ha, óh watèe ujeuen, meukaôi beuraya ujeuen. Ha, meunyoe teukeudi hana item raya ujeuen, beu keu leuleumbu. Nyoe keuh nyoe modern. Nyoe geutanyoe nyang na teubalée nyoe, nyoe modern nyan dua. Awai. Ha? Ha. Artinya meunoe lah. Na, peunan na sabab musabab. Ha, tareumpok nikmati kiban kehidupan dalam rantau. Ini juga adalah jihad. Ha, ka sapat ileumèe nyoe Teungku, saboh gurèe, bèk tameudawa. Saboh kitab. Cuman beda pendapat itu biasa. Selama masih ada dalam konteks keilmuan. Leubeh-leubeh ileumèe fiqah. Lé Abuya, nyoe hana tabaca bandum, meunyoe tabaca bandum, panyang that. Meunyoe pakat baca, jeuet cit. Abuya neubeuet bak Syekh Ali Al-Maliki. Óh lheueh nyan, lé Syekh Ali Al-Maliki neubeuet bak Said Al-Bakri bin Said Muhammad Syata Al-Makki, nyang karang kitab I'anatut Thalibin. Igobnyan neubeuet bak Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Igobnyan neubeuet bak Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati. Neubeuet lom bak Syekh Abdullah Asy-Syarkawi. Soe Syekh Abdullah Asy-Syarkawi nyan? Meunyoe teukeudi idéh dayah tanyoe nyang meurumpok beuet glah limong, nyang karang kitab Syarkawi ataupun kitab Tahrir. Nyoe nèk tu geuh Abuya Muda Wali. Itanyoe nèk hana tong peugah lé. Ha, kon lé cuco. Ha, kacot, kon meucot pi, kacah, kon meucah, cong. Kon meucong, kacah cong. Ha, nah. Óh lheueh nyan lé beliau pat neubeuet bak Syekh Syamsuddin Mahmud bin Salim Al-Hafni. Igobnyan neubeuet bak Syekh Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Atiyah Al-Khulaifi. Igobnyan neubeuet bak Imam Nuruddin Abi Dia Ali bin Ali As-Subramilsi. Igobnyan neubeuet bak Syekh Nuruddin Ali bin Yahya Az-Ziyadi. Igobnyan neubeuet gurèe gobnyan Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Makki. Soe gobnyan? Nyang karang kitab Tuhfah, Syekh Ibnu Hajar. Ha, nyang karang empat bacut-bacut. Ha, nyang bèk jak peugah nyoe tanyoe nyoe ureueng hana nampak sanad nyoe tatak ai. Jak peujawai-jawai droe. Ha? Ha. Meunyoe teukeudi peureulèe kitab nyan, meunyoe jeuet tabaca ataupun tatem baca, lôn na meurumpok hadiah saboh bak Syekh Yasir, Yaman. Na neujak-jak u Aceh, sering neujak u Aceh. Beliau ilmu sanad ilmu hadis nyang na di Yaman. Nyan nèk-nèk geutanyoe di Aceh mandum geuteupat pat geubeuet. Nyang gampông di Yaman. Ha, watèe neupeugah teuntang silsilah sampai geukheun. Ci kalon siat awak laén nyang na silsilah lagée geutanyoe, meunyoe na kubloe geuba. Birigen. Ha, nyang meusti lagée awak nyoe nyang peugah-peugah taraweh lapan rakaat nyan hana pat sanad. Iganyan pat neubeuet bak Syekhul Islam Zakaria bin Muhammad Al-Ansari nyang karang kitab Ghayah Usul. Nyoe kitab nyang geuhafai lé Abu Tanah Mirah. Abu Tanah Mirah kitab Ghayah Usul nyan ka geubaca, geuhafai. Geutanyoe tabaca wét-wét. Tabaca wét-wét kan geuhafai. Watée na ureueng tanyong bak Abu, ureueng gurée-gurée nyang mutalaah bak Abu Tanah Mirah, geuamé kitab Ghayah Usul, geutanyong peue lumbôi peue baréh. Geupeugah lé geuéh meugeungieng dan teukitab. Ha. Oleh nyan, nyang karang kitab Isaghuji, kitab Tahrir dan lain-lain. Lé Syekh Zakaria pat neubeuet bak Imam Jalaluddin Al-Mahalli, nyang karang kitab Mahalli. Lé gobnyan pat geubeuet, Syekh Mahalli pat neubeuet bak Syekh Abdurrahman Al-Iraqi. Beliau berguru pada Syekh Alaiddin Al-Atari dan beliau belajar langsung pada Imam An-Nawawi. Lé Imam Nawawi teuh gurée nyan, Imam Nawawi gurée gobnyan adalah Kamal Salar. Gobnyan teuh gurée geuh Imam Muhammad nyang karang kitab Syamil Saghir. Beliau punya guru Syekh Abdul Ghaffar Al-Qazwaini, pengarang kitab Hawi Saghir. Gobnyan teuh gurée geuh Imam Rafi'i. Tanyoe nyang sering tadeungoe-deungoe meunyoe i dayah Imam Rafi'i. Ha, Imam Nawawi ka meunan. Ha. Oleh nyan, gobnyan pat geubeuet Imam Rafi'i nyoe tho nyang karang kitab Muharrar. Watée geuringkas dudoe, ha, jeuet keupada kitab Minhaj. Gobnyan bak soe geubeuet? Neubeuet lé Syekh Imam Rafi'i bak Muhammad bin Yahya. Soe Muhammad bin Yahya nyan? Imam Al-Ghazali. Ha, Imam Ghazali kan ka malém tasawuf tho, awai malém fiqah, ubé raya kitab geukarang. Adik Quran. Beu leupah geutuléh. Laén ayat, ayat ngon hadis tu. Ha. Oleh nyan lé gobnyan bak soe neubeuet? Bak Imam Haramain, pengarang kitab Warqat. Na ureueng kheun, "Ma raya kitab Yahya ngon kitab Warqat?" Gurée beu karang kitab. Ya neubri ubé raya keu karang kitab, nyan gara-gara kitab cék nyan keuh. Han teungeut dum. Ureueng jih gara-gara kitab Warqat cék nyan. Beu kitab. Kitab Warqat nyan cit beu. Ngon kitab, tanyoe beuet putra nan kitab malam baroe. Nyan keudub nan tubai. Beu sapa geutuléh nyan, bak keureutah nyan kosong nyang geutuléh dan. Nyan kitab Warqat nyan, Abu Tanah Mirah, i dayah dalam kisah Abu Tanah Mirah, gurée geutanyoe nyang tapeugét hul malam nyoe, kitab Warqat nyan beliau kon trok u Labuhan Haji geuhafai, di dayah Blang Blah dih ka na hafai. Karena nyan galak that keu usul. Menarik, na jiwa neukeunan. Oleh nyan, lé Imam Haramain neubeuet bak Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini neubeuet bak Syekh Bakar Qaffal. Ha, meunyoe teukeudi dalam kitab geukheun, meunyoe lam kitab Yannah le kalimat nyoe. Ha, dan berkatalah Kuffal ataupun Ibnu Kuffal. Ha, beliau kadhi. Al-Marwazi, beliau neubeuet bak Abi Zaid Al-Marwazi. Lé Zaid Al-Marwazi, gurée gobnyan Ibnu Suraij. Ibnu Suraij neubeuet bak Abi Sa'id Al-Ammati. Gobnyan neumeugurée bak Imam Al-Muzani, aneuk murit Imam Syafi'i. Al-Muzani neubeuet bak Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i kitab phon neuh, kitab Al-Um. Lé Imam Syafi'i bak soe neubeuet? Le gurée neuh, teumasok Imam Malik. Ha, oleh nyan, nyan watée-watée nyan, ureueng jak beuet nyan, ibarat tapeugah, kon bak dayah. Ha. Nyoe meunyoe ka trok bak tingkat nyoe, nyoe ka bagian beuet-beuet bak sahabat nyoe. Ha. Oleh nyan lé Imam Syafi'i neubeuet bak Muslim bin Khalid Al-Zanji. Beliau belajar pada Muhammad bin Zuraij. Beliau belajar pada Atha bin Abi Rabah. Atha bin Abi Rabah neubeuet bak Ibni Abbas. Nyoe Ibni Abbas nyoe tho, seupupu Rasulullah. Karena meunyoe teukeudi ureuëng jak umrah na jak u Taif lah. Teutrok u Taif keudeh keunan geupeupiyôh geutanyoe bak masjid Ibnu Abbas. Abdullah. Jadi nan droen Abdullah, Ibnu Abbas bak soe neubeuet? Langsong bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe Ibnu Abbas nyoe? Meunyoe tadeungoe dalam kisah, adalah orang yang langsung didoakan Rasulullah dan beliau adalah orang yang benar-benar neubeurahmat lé Allah, lheueh neumeudoa khusus lé Nabi. Meunyoe dalam kisah, beliau pernah menelan air ludahnya Rasulullah. Karena gobnyan manyak neuh, ubeuet neuh mantong. Tinggai sajan Rasulullah. Nabi akrab that ngon seupupu neuh. Ibnu Abbas, gobnyan seumayang ngon Rasulullah, neukalon lé beliau. Kiban neuseumayang, kiban Nabi cara neubeuet jaroe, kiban neubaca Fatihah, kiban meunoe, kiban meudeh, kiban mudeb, kiban cara tueng seumayang. Sabab di Nabi tueng seumayang, beliau nyang khadam. Neuplè ié, neukalon Rasulullah beuruduk dan lain sebagainya. Putra neubaca doa lé Rasulullah, "Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wila." Watée man pakon beliau nyoe, pakon Ibnu Abbas gobnyan hana meuninggai, hana kuburan di Madinah ataupun di Mekah, meunyoe dalam kisah, beliau óh watée ka tuha, umu ka lanjut, neulakée minah u nanggroe Taif. Neulakée idin bak para sahabat untuk hijrah keudeh u Taif. Neutanyong lé sahabat-sahabat, para sahabat Rasulullah watée nyan. Hai, peue buet ilée droeneuh jak duek keudeh u Taif nyoe han seb ngon nyoe, hana droe nyoe, kamoe hana meupat meuteumanyong. Na meudeh keu inoe maju. Tapreh pajan trok Malik Maut. Droeneuh kan leubeh cocok tinggai inoe Madinah ataupun di Mekah. Peue neujaweueb lé Ibnu Abbas? Han tajeuet éh inoe Madinah keu hareuta-hareuta geutanyoe. Nyan ban takzim geunggu. Geutanyoe barô BO. Barô BO. Mu BO tan. Cék bak ôk. Embong geutanyoe, iaitu Iblih. Iblih neupeuteubiet lé Allah Taala dari syeuruga karena sombong. Dari syeuruga, Iblih dasar lam syeuruga iwét-wét nanggroe. Karena sombong ilawan Allah, geumé keunoe donya, uroe kiamat geutiek lam nuraka. Itanyoe manusia, syeuruga gohlom mupat, embong iaitu Iblih. Payah that tateurimong keubeunaran nyang hana meusoe-soe peugah. Beumeucéh-meucéh keudeh. Nyang peunteng beuna silsilah, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah pat sumber. Pat sumber ileumèe. Ibnu Abbas bak soe neubeuet? Bak Rasulullah. Rasulullah bak soe neubeuet? Meujan-jan bak Jibril, terkadang langsong neuilham lé Allah. Ék ragu teuh. Neupeugah lé Ibnu Mubarak, tabi'in beliau, silsilah ini penting. Kalau seandainya silsilah hilang, maka ilmu itu akan hilang. Neupeugah lé Ibni Abdil Barri, beliau adalah daripada kalangan ureuëng-ureuëng awai, ulama khalaf, peue neupeugah lé beliau? Kalau seandainya, nyai gobnyan geunakal ata Rasulullah peugah, meunyoe andai kata ileumèe nyang dari Allah gadôh silsilah, artinya hana lé mata rantai, terputus, apapun kejadian ilmu ini, maka mesti ditinggalkan. Hana meusoe-soe peugah bak soe geuteurimong. Teutapi meunyoe na pat peugah bak soe neuteurimong, maka ini sahih. Ilmu ini jelas. Nyang peugah-peugah ata nyang ata nyoe, nyoe nyang paling saklar pembicaraannya adalah dalam ilmu hadis. Makanya ilmu dalam nyang tabeuet kitab hadis, dalam ilmu hadis, banyak istilah daripada kalangan perawi-perawi hadis. Karena tadeungoe tanyoe hadis sahih. Hadis mursal, hadis maudhu', hadis dhaif, na hadis hasan, na hasan li zatih, na hasan li ghairih, na sahih li zatih, na sahih li ghairih, na hadis mu'an'an, na hadis mu'an'an. Nyan nama mandum. Nyoe an, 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 an nyan, nyan artinya mengambil beliau-beliau ini punya sanad. Meunan cit lé gurée geutanyoe nyang na inoe di nanggroe nyoe, nyang na inoe di dalam donya nyoe, donya geutanyoe lawét nyoe. Meunyoe tatanyong, pat neubeuet Teungku, i pulan. Pat neubeuet Teungku, i pulen. Meunyoe hana neupeugah pat neubeuet, lôn na lôn beuet gampông. Hai na siluweue ék-ék beuet. Pat, hai deh gampông. Bak dayah teuh, hana geuteupat lé. Nyan jok jakrong jak woe. Nyoe masalah. Pakon bahaya. Bahaya dalam kehidupan, bahaya dalam pengamalan. Semoga nibak malam nyoe, deungon tapeugét hul Abu, hul Abon, dan tameudoa kepada gurée-gurée geutanyoe, semoga geutanyoe mandum mendapati keberkahan ilmu beliau, semangat beliau nyoe benar-benar besar dalam mengembangkan ilmu, bék ngon gara-gara keuneuk pemilu Teungku soh balée beuet nyoe bék. Ha, tanyoe ka maju bacut ka trok keunoe rantau kah? Nyang idéh gampông nyang sigoe pemilu sigoe maté beuet. Ha, pakon beda pilihan. Kheun lé buet payah mita gurée laén. Meulimpah jra dan Teungku meunyoe meuninggai lawét nyoe. Awak-awak Samadiyah dit. Meuninggai ureuëng, tanyong. Kaya ureuëng meuninggai kah pat? U pulan. Ho, meuninggai, i pulen. Hana payah jak. Pakon? Hana idéh ureuëng tanyoe jih. Trok bak maté di tanda. Pu pemilu, pemilu pungo. Kan tacok pemilu tatiek lam krueng keudéh meunyoe meunan-meunan cara. Nyoe. Hai. Eh? Maka, lé geutanyoe nyoe, ureuëng nyang beriman, ureuëng Islam, orang yang memperjuangkan nilai-nilai kebaikan dunia wal akhirat, lé geutanyoe harus tepat sasaran dah. Ha? Ha, harus tepat sasaran. Ha, geutanyoe taikot. Ha, taikot ureuëng tuha nyang leubeh tuha-tuha bak geutanyoe. Teuma lé ureuëng nyang leubeh tuha bak geutanyoe beuleubeh bijak. Óh watée neubri keusimpulan, bék langsong geutanyoe taambil keusimpulan gara-gara beurita bak media. Media nyoe Teungku hana jeulaih. Nyoe media nyoe ka lheueh na dalam haba Rasulullah, teuma Nabi hana geupeugah TikTok gohlom tuléh. Hana neupeugah Facebook, hana neupeugah Instagram, hana neupeugah nyoe, hana neupeugah jih. Tapi Nabi neupeugah, tanda kiamat dhuharatul kalam. Di antara tanda-tanda dunia ka keuneuk kiamat akan terjadi nanti dhuharatul kalam. Apa itu dhuharatul kalam? Di sini orang berbicara, sedunia orang bisa mendengarkan. Lam detik Teungku. Di-share, langsung selesai. Rupa jih Facebook nyoe, TikTok, ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, dhuharatul kalam istilah Rasulullah. Peue treuk makna dhuharatul kalam? Paca haba. Tersebarnya berita. Maka bék salah-salah. Kiban cara tanyoe bék tapatéh kiamat, tanda kiamat langkée sapo-sapo? Wa boh sapo tanda kiamat? Ha, lam saboh rumoh mandum na tanda kiamat bak jaroe. Tapi hana tapeucaya deungon kiamat nyoe. Ini berbahaya. Dan nibak malam nyoe, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Seulama lôn beurada sajan lam kawan ureuëng droeneuh. Ha, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Ha, hana lôn teubiet-teubiet, meuseuti teukeudi woe bak acara lheueh duek siat hana lôn teubiet-teubiet. Karena yang pertama kesehatan hana memungkinkan. Óh lheueh nyan lôn jak-jak pih karab-karab. Hai tem galak ngon peurasaan karena hék. Ha, leubeh kureueng, kureueng leubeh. Seulama lôn sajan ureuëng droeneuh. Ha, dengan segala sikap, dengan segala hal nyang na kekurangan bak lôn, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Dan bak malam nyoe, lôn berharap kehadiran untuk kali nyoe, nyoe ka meusapat ketua-ketua bandum nan dan na perwakilan, na gurée-gurée geutanyoe bandum. Lôn na lôn keuneuk jak peusampoe nyang keusekian kali amanah daripada Allahyarham ayah. Ha, di Jeunieb sampai meuninggai droe-droe geuh ayah hana geureumpok tamong keunoe u Batam. Dari phon lôn jak u Batam, nyoe kali keupeuet dalam acara lagée nyoe, ka peuet goe. Dari awal mula, maka ini telah tersampaikan, cuman watée nyan awal-awal pergerakan. Óh watée ayah neuneuk tamong, dudoe ka covid. Meununggu-nunggu kapan habéh covid, watée dudoe ka maséng-maséng sibuk. Sampai ayah-ayah ka neuwoe u gampông, woe u gampông, gampông peue? U Gampông Dasar. Seumoga peujuangan gurée-gurée geutanyoe dan peujuangan ayah sendiri bak neucuba memperbaiki yang sudah baik kepada yang lebih baik beuneuteurimong lé Allah. Uroe nyoe lôn kon sok beurani, kon sombong, kon menampakkan sesuatu yang lain, tetapi lôn lakée meuáh kadang-kadang meunyoe salah pemahaman. Amanah nyan uroe nyoe syedara meutuwah na dalam tanggong jaweueb lôn. Sigohlom lôn teubiet keunoe u Batam leubeh awai, kareuna ka lheueh lôn peugah bak ureuëng nyoe, lôn ci pakat sambong keulai ngon syedara-syedara tanyoe, ngon gurée-gurée nyang na di Batam. Malam Selasa, uroe Selasa lôn teubiet i Jeunieb watée nyan. Ha, ti lôn jak keunoe. Malam Selasa lôn peugét rapat mendadak dengan seluruh BMU, pengurus BMU yang ada di Aceh. Alhamdulillah, mandum na trok, keucuali lhée boh wilayah. Tamaklumi jiôh, andai kata jiôh bagi ureuëng nyan kon penghalang, tetapi karena suasana alam tak bersahabat, banjir. Syedara dari Singkil, hanjeuet geuteubiet, banjir. Kuala Simpang Barosa, banjir. Ha, oleh nyan, syedara tanyoe nyang di Kutacane, tapi pengurus jih ka na. Dan malam nyoe lôn bri thée bak ureuëng droen kiban teuma neubiya masalah BMU inoe i Batam. Malam jih ka lheueh lôn meuduek-duek ngon syedara geutanyoe, putra nan, putra ni. Jadi bak duek-duek malam nyan, lôn ceritakan bacut. Ha, nyang tahadapi dalam toe-toe nyoe melalui perjuangan BMU nyoe. Alhamdulillah, nyang meuduek-duek malam nyan neusambot, langsong lahé grup. Ha, lôn kalon ka na grup, grup BMU wilayah Batam. Alhamdulillah ka terkumpul donasi untuk rumoh aneuk yatim nyang akan taarahkan donasi nyoe untuk aneuk yatim lhée boh nyawöng, saboh nyawöng mak i peuet boh. Rumoh hana beutôi, sikon rumoh. Aneuk geuh man lhée i beuet. Jareueng iwoe u gampông. Kareuna hana paéh nyoe. Ka tacok sikap rumoh nyan tapeugét pat daerah Taneuh Pasir, Aceh Timu, Peureulak. Lôn kalon ka na donasi ka melebihi daripada 23 juta. 23 juta 300, nyan hana salah lôn kalon. Meunyo salah lôn lakée meuáh. Dan na celeng bacut-bacut sapat, nyoe akan tapeusapat. Peureulée biaya untuk rumoh nyan 66 juta 544 ribée rupiah. Ha, beda-beda jih rumoh bak BMU. Tergantung pat tabeulanja. Meunyo ongkoh utôh sadub mandum. Tetapi tergantung teumpat tabeulanja. Meunyo jiôh ngon kota, teuntée saja meuhai bak langsé barang. Meunan lah kira-kira. Nyang ka keuneuk lheueh rumoh aneuk yatim nyang na di Beureunuen. Desa Sagoe Teumpeuen, Beureunuen Jeurat Mayang, Mutiara Timur. Jalan ikeue galon SPBU, SPBU Beureunuen. Beureunuen Mutiara Timu, jalan jak Ujong Rimba, nyang keunan u barôh. Aneuk yatim nyang memang hana meurumoh, nyang beutôi-beutôi tarumoh, kop cem-cem i mantong. Nyan karab lheueh. Cuma alhamdulillah lôn kalon seumangat ureuëng nyoe luar biasa. Berarti bunoe na ureuëng telepon lôn, na keuluwarga besar ureuëng lam sagoe nyan nyang meuranto cit lagée tanyoe meuranto. Artinya na nyang di Medan lah ka geumeutelepon-telepon. Nyang reuncana ureuëng nyan geuneuk peuseunang aneuk yatim nyang na di desa Teumpeuen nyan. Kiban cara geuneuk peuseunang, karena beutôi-beutôi hana sapeue na. Bunoe ka na lôn deungoe, Abia kompor gas ka na ureuëng sumbang. Na ureuëng sumbang kipah angén, na ureuëng sumbang dispenser, na ureuëng jok rak pingan. Ala kadar untuk woe u rumoh barô aneuk meutuwah nyan. Na nyang jok spring bed, na nyang geujok péng bacut-bacut sapo. Reuncana péng nyan nyang leubeh daripada keubutuhan untuk uroe nyan akan geukeubah bak mak jih, kareuna aneuëk nyoe saboh mantong dalam teungoh peungobatan, dia itu ada kelainan di ginjal. Aneuëk yatim nyoe sayang. Nyoe tanyoe nyoe arat saban-saban nasib. Mai tanyoe awai baroe jih. Ha, kon lawét-lawét nyoe. Ha, lôn pakat sambong ngon ureuëng droeneuh. Ha, man ADART hana lôn mé. Pakon? Hana lôn jeuet mé, takot-takot kobong acara. Ha, tapi meunyoe neukheun lé ureuëng droeneuh ka siap. Meunyoe jeuet ngon grup nyang kana nyoe, berarti lôn harab bak ketua-ketua rayon ataupun ranting neubantu syedara meutuwah, siribée aja neujok. Bék neujok le, kadang hana le, siribée jeuet, 2000 jeuet. Meunyoe teukeudi lôn deungoe dalam ceurita, ureuëng inoe Batam, ureuëng Aceh inoe di Batam, bandum, meunyoe hitungan kasar, na 7000 droe. Bandum. Ha, teuma taseutôt keu hana tatupat. Ha, meugah-meugah na. Dubnan, meunyoe 1000 sapo teungku, na cit péng 7 juta. Nya kah? Nyan 7 juta nyan bermakna that keu aneuëk yatim nyoe ngon ureuëng gasien syedara meutuwah. Ha, meunyoe andai kata sepakat, ha, nyoe gohlom meusoe-soe ketua. Ketua jih hana, man keupeue ketua? Peureulée teungku ketua tanyoe dalam donya nyoe. Artinya beuna peumimpin. Makanya peumimpin nyoe bék neulawan. Meunyoe neulawan peumimpin, akhirnya ureuëng meurasa keutakutan dalam amanah. Gaji geutan sapeue geuhan. Meunyoe bahasa Ayah Sop, Allahummaghfir lahu warhamhu, tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe sudah keuhilangan tokoh. Hana lé tokoh tanyoe nunggu. Masa ubé raya nanggroe idéh Aceh na daerah calon peumimpin sidroe sagai. Ubé raya daerah dua droe. Man ureuëng laén pakon han jijép ék? Le macam teungku deungon alasan han geujép ék. Ya geuh kareuna han sép péng. Pakon han sép péng? Kareuna uroe nyoe orang memilih pemimpin minta uang duluan. Meunyoe tapiléh péng hana peumimpin, tapiléh peumimpin hana peureulée péng. Seulama geutanyoe mantong tamita péng bak piléh peumimpin, han göt nanggroe nyoe syedara meutuwah. Meunan cit lé geutanyoe inoe nyang na dalam rantô, kon sama. Jeuet neubantu-bantu, neupeugah kiban nyang mungken. Ayah neupeugah pakon hana tokoh geutanyoe di Aceh. Soe nyang keuneuk beudôh, tatacah ramé-ramé sampoe bék ék geubleuet. Asai kana ureuëng keuneuk peugah nyang göt, nyan langsong na seurangan membabi buta siang dan malam. Terjadi tuduhan fitnah yang luar biasa. Akhirnya, meunyoe ureuëng leumoh-leumoh mental, gobnyan geucok sikap, lôn han lé, cukup jra ku ka. Meunyoe lagée nyoe cara teungku, tanyoe han maju teuh. Leubeh-leubeh tanyoe na tajak beuet. Maka beuleu tabeuet meunyoe untuk uroe nyoe teungku kan, kitab tasawuf. Beuleu tabeuet kitab fiqah, kitab tauhid. Meunyoe ketua bunoe teuka geupeugah, meunyoe ketua pengajian, hai gobnyan ka brat malém bacut sabab ketua beuet. Meunyoe teukeudi droeneuh neuneuk kheun barang kapeue, bék neujak kheun keu ketua, bék neujak kheun keu ketua Permata, kheun keu lôn mantong. Gobnyan tasaphi saja nyan keuh. Ha, gara-gara geuduek tasaphi nyan ka siap jiteunak lé ureuëng nyan bah. Ka teunak, ka teunak keu keudeh. Ka kheun, ka kheun keu keudeh. Sabab hana meutipée. Nyan tapeugah nyoe teungku, tapi lé geutanyoe sendiri merasa sangat-sangat bersalah. Pat nyang salah sama-sama tapeubeutôi. Mangkan han cocok teungku lôn kuak bi naseuhat keu ureuëng droeneuh, umu ureuëng droeneuh leubeh tuha bak lôn. Nyoe tameupeuingat-peuingat lah. Nyang leubeh tuha bak lôn berarti lôn lakée meu'ah. Adoe malam nyoe reuncana peugah haba ngon aduen siat. Meunyoe teukeudi leubeh manyak bak lôn berarti aduen peugah haba ngon adoe siat. Tamusyawarah ramé-ramé demi untuk kemuliaan bersama. Kon lam donya nyoe teungku perjuangan geutanyoe semata-mata, tapi kita sedang berjuang untuk menyelamatkan pribadi dan keluarga serta ahli bangsa geutanyoe. Semoga kita benar-benar terbebaskan daripada ancaman Allah, yakni alam barzah, azab alam barzah. Nauzubillah min dzalik. Permasalahan geutanyoe nyang na idéh bak uroe kiamat. Meunyoe andai kata ka, meunyoe neuteurimong, neutueng, meunyoe teukeudi hana nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Lôn kon gasa keumeunurot droe lôn. Kareuna sidroe lôn uroe nyoe payah lôn wét-wét, meunyoe awai na pat lôn musyawarah ngon ayah, meunyoe masalah ka lheueh lôn peugah bak ureuëng droen dan ka lheueh neudeungoe. Ayah punya rencana besar, cuma tapi Allah Taala ka ét na neuteukeudi menjadi PR bagi geutanyoe. Pikeran ka lheueh neupeuleumah lé ayah. Ayah uroe malam hana neuéh neupeugét droe keu aréh geupeugoe bansa Aceh. Nyang na lam rantau neuci woe pikeran, neupuwoe pikeran, ka hase neuwoe droe neupuwoe pikeran mantong, neupuwoe pandangan neukeudeh u Aceh. Ayah bak geujak peugoe-peugoe geutanyoe, droe-droe ka payah geuéh. Uroe nyoe ayah ka neujak éh. Tanyoe barô teubleuet mata, ureuëng peugoe teungku ka hana lé, aréh ka jak éh. Nak jeuet bék lé taéh, syedara lam tuah, bék lé taéh. Tameumat-mat jaroe, tameupeugoe-peugoe, tameujaga-jaga tanyoe. Ayah punya misi besar, membebaskan kebodohan, ubé mampu neupeugah ramé-ramé. Ayah neutem dong keu ulée, neutem dong dikeue untuk masalah memerangi keujahilan nyang na di Aceh, khususnya nyang na bak aneuëk yatim dan nyang na bak ureuëng gasien. Kon aneuëk yatim nyoe ureuëng bangai, teujadi bangai kareuna hana soe peubeuet. Ayah reuncana geuneuk peugét dayah saboh kabupaten saboh. Soe nyang pimpinan, pimpinan keudeh nyang pakat bak geutanyoe. Kon seukeudar dayah, beuna sikula-sikula di dalam ureuëng Aceh beucarông. Neupeugah lé ayah tapeugét dayah beuraya-raya. Ubé na aneuëk yatim piatu fakir miskin nyang na dalam kabupaten nyan, bak kabupaten droe takeubah. Makanan awaknyan paki, geumeuripée-ripée péng ureuëng gampông, tanyoe tapakat mantong, meunyoe ka seuleusai buet nyoe, BMU ka jeuet gulong lapak geupeugah lé ayah. Na buet laén nyoe. Nyoe dakwah, dakwah mengajak dalam bidang sosial. Kalau sosial ini hilang, maka hilanglah kehidupan. Tiada arti persaudaraan tanyoe taudeb dalam dunia. Nyan target utama. Oleh nyan ayah, na reuncana neuh dan ka neupeubuet bacut-bacut untuk memutus mata rantai rentenir ideh Aceh. Kiban cara na neupeugét grup At-Ta'awun. Grup At-Ta'awun nyoe iduek di bawah bendera BMU cit. Ha, mai kamoe inong-inong pakiban Abiya, meunyoe droeneuh ureuëng inong neupeugét grup droeneuh, jeuet neugabong keudeh u Aceh, jeuet neupeudong keu droeneuh inoe, dan meunyoe i Malaya nyoe ka treb teudong. Ureuëng inong-inong nyang na di Malaya, ureuëng nyan na geupeugét rumoh ka leubeh kureueng na tujoh boh. Sabe-sabe inong geuh. Geujôh péng 10-10 ringgit teupeu. Ha, tiep-tiep na acara arisan, teuka sép péng teuk geukirém lé keudeh u gampông. Rumoh jeuet tunyok, asai sép syarat deungon AD/RT, i kamoe ideh gampông tugaih meupeugét sagai. Kon lôn jak kelola péng ureuëng droeneuh teungku, tapi tapakat untuk amal akhirat geutanyoe. Ureuëng syik, ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, keuluwarga-keuluwarga geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, nyoe teungku punya harapan, na aneuëk, na keuluwarga geuinoe i donya. Tahadiahlah keu ureuëng nyan bacut-bacut sapo. Ha, man pajan teudong dayah nyan, meunyoe hana péng hase tapeudong. Man peumeurintah na goe biya, ayah ka lheueh geupeugah nyoe kon buet peumeurintah tok, buet geutanyoe saban-saban. Peumeurintah geubi peungamanan, meunyoe ék mampu geujok bantuan, nyan silahkan. Óh lheueh nyan keu dayah nyoe saboh treuk. Ka lheueh lôn meuduek-duek ngon ureuëng majlis malam beuet inoe. Dudoe jak duek keudeh u rumoh, kareuna lôn ka lôn woe ureuëng nyoe geuseutôt. Lôn peugah, nyoe keu ahli majlis inoe, ataupun tanyoe nyang na inoe Batam. Jak cok aneuëk yatim di gampông nomor po-po keunoe. Ataupun aneuëk ureuëng gasien syedara droe teman-teman masing-masing. Cok nyang tamat SD, bék ka rayeuk that ngon iplueng treuk. Ha, nyang tamat SD, aneuëk yatim cok saboh sapo, han ék tacok sidroe, saboh-saboh dua. Cok mé keunoe peubeuet ngat bagaih rayeuk dayah nyoe, ngat bagaih udeb. Tapeubeuet awak nyoe inoe meulimong thon, na gurée-gurée nyang peubeuet, insya Allah nyan meu-10 thon ukeue ureuëng geujak u Batam, kon lé geujak mita beulanja tok, tapi na ureuëng geuteubiet i Batam, geumé aneuëk-aneuëk, ho jak, jak beuet u Batam. Na Darul Ulum inoe cabang Tanoh Mirah. Nyan meunyoe seupakat, hai geutanyong lé ureuëng nyoe bak lôn, Abi, kiban na deuh pikeran bak droeneuh, ngat bagaih udeb keudeh dayah nyan ngat bagaih ramé. Lôn peugah treuk, nyan tanyong bak lôn, meunoe cara. Tacok aneuëk yatim nyan bék tajok keu teungku, igét nyan geupeubeuet eunteuk. Padub biaya awak nyoe tameutheun-theun bacut-bacut sapo. Nyan ka amal jariah geutanyoe. Dan barô udeb dayah. beuudeb majelis taklim. Maté majelis taklim, dayah nyan maté, Teungku. Karena nyawöng dayah dari majelis taklim. Nyoe ateueh balée nyoe awai hana beuet, Teungku. Watée lôn jak phon beureujeih ngon Bapak Ketua, ngon Teungku Ketua keunoe, jak phon-phon, tok saboh balée. Nyang na udeb majelis taklim, namanya Majelis Taklim Al-Waliyah. Majelis taklim, beuet-beuet majelis taklim, 400 meter tinggai tanoh. Lôn tanyong peureulée jak bak mon siat, "Abia bék beurangkaho neujak. Kok tinggai kupiah ni nan." Nyampai likot nyan, mata kau ya. Li iya that. Lôn artinya pernah hadir gohlom lagée nyoe. Nyan inan ikeue nyoe Teungku hana, nyan lueng wala kalung dumpeudang matoi dia binéh jih. Jak dalam iya keunoe. Payah silak ija krong nyang bak ukuran. Watée nyan beuh, man pakon uroe nyoe ka meuhina balée karena na majelis taklim. Abu Kuta neupeugah, nyawöng dayah majelis taklim. Meunyoe maté majelis taklim, ka maté dayah hana ngon lé musyawarah. Sabab tanyoe ureuëng majelis taklim, ureuëng bi islah keupada ureuëng nyang beuet-beuet nyoe, insya Allah. Man pajan tamulai cok, Abia, terserahlah. Pajan neujak cok, neujak cok keudeh. Man yatim inoe jih, Abia, toe that ngon rumoh koi woe. Ijih tapeubeuet inoe, tapi target geutanyoe bak awak jih. Awak nyang tacok ideh kiban ineuk woe, Teungku. Hana payah peugét pageue deh, ka ipageue lé laôt. Meunyo ka hawa ka woe boh langue. Ka meunan laju, tanyoe ureuëng Aceh. Didikan masih keras bacut. Meuhan jeuet meukli éb, nyoe meukli éb, meukli teuh. Meutableut hai mai mata teuk. Cok awak nyoe, ya aga-aga mantong. Ha, meunyo tatem cok saboh-saboh sapo, teungoh beungoh peunoh dayah nyoe. Adapun meunoe jeuet cit, bék hék that ureuëng droe mita. Kukirém awak ai maknum ju keunoe. Ngat neurasa kiban hi. Ha, kirém jalo keudeh ngat kupeuék buet keunoe. Ha, ideh na meunareutôh taweuek dua jeuet cit. Ha, 300 sapo ju. Kutangani lôn ladôm, neutangani lé ureuëng droe ladôm ramé-ramé. Nyan meunyo awak nyan hana seulamat ideh gampông ku, hana peue tawoe ku gampông. Neukirém péng keudeh u gampông, neureuncana neupeugah rumoh. Uroe nyoe neubloe meusoe, teumalam ka ibloe. Peugah hana lheueh-lheueh rumoh teuh, beuta-bata ilik lang lagée. Karena ureuëng hana moral, hana akhlak, hana soe peubeuet. Nyan tanggong jaweueb geutanyoe ramé-ramé. Meunyo neutem jak cok aneuk miet nyoe keudeh u gampông, i gampông droe maséng-maséng cara droe ju. Cok mé keunoe lakée ijin bak ma ai mé keunoe, peubeuet jih inoe. Bék neucok tamat SMP, bagah that meujén. Nyan mé deungoe-deungoe na dolar di sampéng nyan ka abéh. Ha, tacok ideh u gampông, tayue ék, tayue ék beuet keunoe, tapeubeuet keunoe. Na meusigoe minggu inoe, ka jak u teuloe kapai. Maka dapat tamusyawarah. Ha, nyang manyak-manyak tacok, ha, nyang tamat-tamat SD, tapi tapeubeuet inoe. Beuet ilée, keu sikula pakriban, bék ilée tapeusikula. Meureumpok ngon aneuk miet gampông. Nyoe mé ka kupeugah, payah peugah bah abéh, bék teungoh dawa ngon lôn. Bék neupeusikula. Meunyo neupeusikula, hai neujaga. Meureumpok ngon di rumoh sikula, até woe sikula hana iwoe keunoe. Iteuntèe ngon. Pat teupat teuntèe ngon. Nyan ka lheueh kurasa ilôn ideh Rohul Mudi. Nyan ka jeuet uroe nyoe han kuteurimong lé. Awai-awai lôn tem peusikula awak nyoe. Dudoe ku meunyeurah. Meunyo bi geupaksa lé mai, ku iwoe gampông. Ijak beuet bak dayah lôn i Rohul Mudi. Iteubiet i kula, kon u dayah iwoe, u Blang Poroh. Ka ipinjam honda gob ideh. Nyan lé ureueng po honda geujok ju. Sayang keu aneuk yatim, maté rubah ka peugah bak lôn. Habéh aneuk droe ka ireuloh honda lôn, lheueh soe jok meunan. Man bèk dawa ka keupeh na peugöt lah. Ha, nyoe insya Allah na keberkahan dan na keberkatan. Ha, tameutuka-tuka pikeran. Singoh até ka rayeuk, tapuwoe teusigoe u gampông. Kana 3-3 thôn tapo inoe, kana 5-5 thôn tapo, tapuwoe u gampông maséng-maséng, tayue dong imum taraweh meudua lhèe malam. Kon ka yakin ngon ureueng gampông? Ha, tayue pidato meu-15 minit, pui peugah, peugah keudroe, hai teupeu peugah, tadi teuloe mi nan ka jeuet cit. Ha, oh, teuloe mi keudroe. Nah, ni, ui, maknum lôn nyan. Ha, watèe diikot lomba, ui, maknum lôn, rab putôh teuloe mi. Payah ibeudôh dewan juri, ijak mat jaroe, bèk ihô teuloe mi. Mi ubé raya su, dudoe ka hai meusu lé, rupa jih taloe ka teusuet. Ha. Hai nyoe hai. Ha? Jadi bacut-bacut sapo, tameutulông-tulông, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Semoga acara nyoe berkah. Meunyoe teukeudi masalah BMU nyoe neuteurimong, sama dengan lam toe-toe nyoe, insya Allah, lôn riwang keulayi, bék hana meuneuman ureuëng droeneuh, sabab geutanyoe nanggroe na huköm, lôn jak intat AD/ART, óh lheueh nyan nyang hana muphom tatanyong saban-saban, meunyoe bak BMU hana peureulée ramé that peungurus, teutapi nyang peureulée beuramé anggota. Kareuna nyang peureulée ureuëng neupeugah lé ayah. Watée ayah geutanyong bak lôn, "Padum boh ka rumoh meupeugét?" Nyan sigohlom meuninggai, 4 uroe sigohlom meuninggai, ayah neutanyong bak lôn, "Padum boh ka rumoh meupeugét?" 118, ayah. Na ureuëng 18 ribée droe kah nyang geutem meuseudeukah 10 ribée sapo keu BMU? Hana, ayah, pat teucok. 1800? Hana cit. Padub cit nyang na keunoe? Ka rayeuk su neumeujut, padub nyang na? Meu-700 arah ayah haram han trok. Hai 700 na, ma meutuka-tuka geuh. Kadang-kadang ureuëng nyoe, kadang-kadang ureuëng jih. Biasa kan? 400 droe ureuëng, 300 droe. Meunyoe rumoh barosa cit, 275 droe. 225 droe rumoh aneuk yatim Kuman Tanjong. Ka sép péng tôb ju. Begitu sép péng saboh rumoh langsong piôh. Meunyoe deuh rumoh laén teutap sapat lom. Kheun ayah gagal. Geutanyoe lam mata lôn gagal. 8 thon ka kawét-wét, 8 thon ka surak, dub nan meureumpok ureuëng, gagal. Lôn kon rumoh peureulée geupeugah lé ayah. Kon péng lôn peureulée, rumoh hana gagal, péng hana gagal. Tapi yang gagal, kita gagal menghimpunkan orang-orang yang berjiwa besar. Orang-orang yang punya hati murah. Ayah rupa jih ka lheueh geuhitong keudroe nyoe. Tieb-tieb neujok rumoh sabe geutanyong, nyoe lam gampông nyoe neutem ureuëng droe meu-100 droe, padum droe ureuëng lam gampông nyoe, seukian droe, 100 droe mantong lam saboh rumoh, lam saboh gampông. Watée kamoe peugét rumoh pat laén, neutem jok seudeukah baju-baju sapo meu-100 droe. Hai ureuëng lam gampông nyan na meu-500 droe. Geujaweueb lé ureuëng geutem, ayah langsong geucok poin. Berarti 118 boh rumoh, na ureuëng 18 ribée droe lam hitongan droe geuh. Salah awak lôn. Hana rôh tariwang balek untuk jak peusapat péng. Karena mungkin di kamoe kureueng jeli, kureueng teliti watée nyan. Peugah lé ayah, nyoe lheueh nyoe mesti balek konsep. Nyoe lheueh nyoe payah duek balek. Nyoe lheueh nyoe payah untuk bermusyawarat kembali bagaimana harus bisa ureuëng Aceh beusayang keu bansa. Gét ayah, lheueh nyoe taduek. Neubeudôh ayah seupôt nyan, neulakée izin. Lôn lakée seutôt lôn, hana payah neupeugah. Neupeugah ayah jak banda ayat teh Quran. Sabab ayah neucalon droe baroesa. Nyoe lôn jaweueb langsong ikeue ureuëng droe. Ayah baroesa keupeue gak calon droe keu waki gubernur biah? Peukah geuseumeubeuet-seumeubeuet mantong. Ka lheueh geuseumeubeuet barokon. Dan ayah ka lheueh geuduek keu staf ahli. Ayah neuprogram SD, SMP, SMA wajéb na ileumé fardhu ain paleng kureueng siminggu lhée uroe. Uroe Senin fiqah, uroe Lasa tauhid, uroe Rabu tasawuf. Sijeuem mantong geupeugah. Meuhana reuloh nanggroe nyoe. Ureuëng hana akhlak meuseumayang dah. Nyan target. Tok saboh ayah target. Geuneuk peugét peuraturan nyoe wajéb na. Teuma tameudoa, soe-soe nyang tem sambong lah. Ayah ka lheueh geupeugoe geutanyoe dan ureuëng ka na seumangat geuh. Ha, soe nyang geubi lé Allah Taala, nyan keuh nyan peumimpin. Hana geureumpok peubuet lom, ayah ka neuwoe bak Allah. Ha, cuman nyoe uroe nyoe, tanyoe tacok ata program dasar, ayah geuyue seutôt aneuëk yatim bak lôn, geuyue seutôt aneuëk mutui bak lôn, geuyue seutôt aneuëk ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, nyoe teungoh lôn seutôt syedara meutuwah, gohlom habéh. Neumeudoa, lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Neumeudoa, biôh keu lôn sira neumeudoa keu droeneuh. Ha, beuseuhat teuh. Ha, beu-ék tapeubuet ubé-bé mungken. Andai kata, meuseuen neupeubuet BMU nyoe, pergerakan nyoe neupeugét, gara-gara ayah, ayah hana lé engku, hana payah peugét lé. Ka jeuet tapiôh. Hana soe eu lé. Meunyoe neupeugét gara-gara lôn pakat, bék singgu. Tapi meunyoe gara-gara wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa anfiqu 'ala ma razaqnakum, meunyoe karena Al-Quran, berarti karena Allah, karena Nabi. Adak hana ureuëng laén, hana peue-peue tajak aju. Nyoe BMU nyoe cuman organisasi tempat kita berkumpul untuk memberikan isi hati kepada orang yang sedang bersedih hati. Dalam BMU, rumusnya, mari memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Apa itu BMU? Satu organisasi yang mengajak untuk memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Kehadiran BMU bukan untuk mengganggu, tapi BMU hadir menawarkan untuk dibantu. Ubé-bé mampu tanyoe. Nyan keu nyan sagai, leubeh dan kureueng lôn tuwah lakée meu'ah. Pat nyang na salah nyoe, andai kata ureuëng droeneuh lagée tapeugah bunoe, beuti lam toe-toe nyoe meunyo ka seuleusai, meunyo ka seuleusai deh gampông, takalon watée lôn balek keulayi, peue keu taduek jinoe balée ataupun barangkapat, lôn jak intat adik ART sekalian untuk acara pengukuhan, peureulée ketua, waki, sekretaris, bendahara. Selesai. Nyan keu nyan sagai. Man tim muhtasyar nyoe jih dum, meunyo pakat tapeugét, tapeugét. Andai kata hana, nyan pih hana masalah. Nyang penting péng na ureuëng jok, nyoe ka beureh. Sabab tugaih awak lôn bu, geuyue peusapat péng lé ayah, geuyue jok u gob. Ata gob, lakée bak ata gob, lakée bak gob, untuk jok keu gob. Tanyoe nyoe panitia sagai. Ha, terima kasih. Ha, meunyo hana meurumpok lé di singoh beungoh ataupun malam-malam singoh, berarti kamoe ka meulakée izin muwoe gampông, leubeh dan kureueng lôn tuwah lakée meu'ah.